Dyma ffilm Ysgol Pont Y Gof. Da ni wedi mynd ati i greu rhaglen newyddion ysgafn yn sôn am ein hoff ffynydd a'r pentref ble mae wedi eilioli yma ym Mhen Llŷn, sef Garnfadryn. Noswedda a chroeso i heno. Ar ddiwrnod dathlu a dod i adnabod un o ardaloedd ac un o fynyddoedd unwocaf yn Nghymru, Garnfadryn ym Mhendyn Llŷn. Iawir! Mae'r haglen heno yn gyfle i dynnu sylw at yr holl bethau pwysig sydd yn yr ardal ac yn gyfle i egluro pam fod Garnfadryn yn ardal mor adnabyddus i nifer o bobl ar draws y byd. Ar yr haglen heno. Byddwn yn ymuno gydag un ysgol arbennig o fotwnog ar ei taith i fyny'r mynydd yn hwmni Mr Rhys Roberts. Hefyd, byddwn yn cael cwrdd gyda peilot pyw o faes awyr dinas Dinllio sydd am rei hanes Wellington Bomber i ni. Mae'r archwyrdu lleol, Mr Cadwalder a Gwyntaf, wedi ymuno gyda ni yn y studio, er mwyn sôn am y cyfnodau adeiladu a ddigwyddodd ar y mynydd. Da ni'n edrych ymlaen i gael sgwrs gyda chi nes ymlaen. Gyda tri golio newydd yn symud i'r ardal, byddwn yn holi un cwpl enwog am dafodiaeth y pentref. Bydd ein steilyr siriol yn rhoi chydig o dips i ni ar sut i wisgo'n addas a steilish ar gyfer cerdded i fyny'r mynydd. Ac i gloi'r haglen, can fwynhau ychydig o gerddoriaeth a cherddu gan drigolion a phlant y pentre. Mi fydd hi'n noson ddiddorol iawn yma heno yn ein cwmni, felly croeso ato ni. Wel ta, mae ein gwestai cynta ni wedi treulio oriau maith yn darllen hanes sy'n odrychu nipa a ddigwyddodd nôl yn Garnfadryn yn ystod yr ail o ryfel byd. Diolch Lliogela, dwi yma'n cwmni arbennig peilot pyw sydd wedi bod yn casglu gwybodaeth ac yn ceisio gwneud ychydig o waith detectif ar ein cyfer. Cyn i ni'n dau cael sgwrs, beth am i chi wylio clip sydyn o'r hyn a ddigwyddodd yma nôl ar Orffennaf yr 8fed Hugain 1941. Mae gwylio'r clip wedi rhoi darlun byw i ni o'r hyn a ddigwyddodd yma flynyddoedd yn ôl. Fedrwch chi ychwanegu mwy o ffeithiau ni? Wel, mi dref yn orau. Os ewch chi am droi fyny'r gan fach, sydd â'n acw, mi welwch chi olion y Wellington Bummer X3198. Roedd hon yn y wyren eithaf mawr. Roedd y criwydd arni yn y fforddi ar gyfer teithiau teidfa'n tramor. Mae'n debyg mae tywydd drwg achosodd i'r awyren Brydeini colli'r reolaeth a chael damwain. Roedd gan y peilot ifanc ddim llawer y brofiad hedfan, nid fel fi wrth gwrs. Hanes diddorol a thrist iawn. Diolch i chi am eich cwmni peilot pyw. Nôl â ni i'r stiwdio. Yn ddiweddar, bu Ysgol Pont Y Gof yn hwmni Rhys Roberts a'r daith i fyny Garnfadryn. Beth am i ni ymuno gyda Rhys wrth iddo gael sgwrs gyda Thomas? Yn eich barn chi, beth yw tri ffaith mwy anigryw am y dawn? Mae hwnna'n gwestiwn da. Y cyntaf dwi'n meddwl ydy blynyddoedd maith yn ôl yn dechrau'r 10fed ganrif o'n yna gastell ar y top, gastell eitha bychan, ond does o ddim i weld heddiw, dim ond chydig olion, y cerrig, gnodweddiadol ar ben y mynydd, mae'n slap o garag fawr fflat a bwr y brenin, ydy ni'n galw hwnnw, dyna mae pob yn galw i fynd yn ôl yn gnodweddiadol ar cyfnod yna. A nath o glwstwr o gestyd bach i'r adeiladu yn Cymru adeg hynny. Yn ail, dwi'n meddwl bod yr enw Garnfadryn, ydy ni'n o'r farna,
Madryn ydy hen enw ar lwynog. A wedyn Garnfadryn neu Carnfadryn, dwi'n meddwl bod yr mynydd yn edrach fatha carn llwynog, sef troed llwynog mewn ffordd. Dyna lle mae'r enw yn hannu ohono fo. A'r ffaith ola ydy mae yna ffynon sanctaidd, ddim yn bell o'r copa, rhyw ganllath i'r dde, sy'n sefyll ar y copa yn edrych i'r gogledd, rhyw ganllath i'r dde, mae yna ffynon. A mae honno'n ffynon sanctaidd yn yr oes a fi o'r pobl yn meddwl bod ti'n ddim jyst y ddŵr yfad bod ti'n iachau pobl. Ac oedd hon yn arbennig yn iachau llgada, clwyfa llgada pobl yn ogystal â yfad ddŵr lly. Beth yw eich hoff o lygfa? Dwi'n wrth mor o'r olygfa i gyd, sy'n onas, mae'n gymaint i weld o'n ond yr hoff o lygfa, os ti'n mynd reit i'r copa, mae yna fel rhyw wal bach am ar crwn fel yna yn erbyn y graig. A mae'n teimlo fatha dwrn cawr. Ti'n gweld ffilm BFG, mae'n fel dwrn mawr yma'r person y mewn o. Ti'n fewn y fanno rhyw ddwrnod y hydref pan mae'n wyntog y stormus a ti'n edrych allan dros pen Llŷn lawr am Botwnog, Sarn, Rhos i Rwain, yn Isenlli a gweld ymlaen i Werddon. A ti'n gweld y stormydd allan ar y môr a ti'n yn gysgodol ac yn teimlo'n saff fel yn y cerig. Di sbio ar y penryn a mae yna lwyth o'r cian edrych ar fychan, fath ar yw glytwaith i ffurfio cwrlid mwr dros y penryn lly. Ond ydy'r hoff o lygfa yn yr hydref felly. Diolch i chi, Rhys, ac yn ôl i studio. Croeso.